Yamani twongeye kubaha ikaze mwe mudahwema kudukurikira aho muba muri mu mpande zigiye zitandukanye z'igihugu, amajyaruguru, amajyepfo, iburengerazuba n'iburasirazuba. Twongeye kubasuhuza cyane tutirengagije n'abantu bari mu mujyi wa Kigali. Uno munsi rero mbazaniye inkuru iri kubica bigacicikana, inkuru kuri ibi bisasu biteye ubwoba, inkuru kuri ibi bisasu biri gukwirakwizwa na drone mu bice bikikije igihugu cyacu. Ni ibintu bikomeye, ni ibintu utamenya ukuntu bimeze, ariko ndahari kugira ngo usobanurire 5 kuri 5, wibaze impamvu y'ibisasu, wibaze n'impamvu biri gukwirakwizwa na drone, ubashe kumenya ati se ibi bisasu bimaze kwica abantu bangahe, mbese ubundi ibi byaje ku mugambi ki, bimeze biti? Ndahari, makinga urebe neza ko wakoze subscribe, wakoze ku nzogera nurangiza usharinge, ntiwibagire gukora kuri subscribe, ubundi nkubwire iby'iyi nkuru. Nk'uko muri kubibona ku mafoto yanyu, ni ibisasu byitwa P-form gun. Bishatse ugenekereje ibi bisasu urabona ko bikoze mu mashusho y'amakaramu. Ni ibisasu bifite ubumara, ni ibisasu bifite ubukana, bimaze kwica abagera muri 23 muri Tanzania, murumva ko ari igihugu cy'abaturanyi, bikaba bimaze gukomeretsa abagera kuri 7 mu gihugu nanone cy'abaturanyi bya Tanzania. Ibi bisasu wakwibaza ngo biri kugerwa muri ibi bihugu gute, biri gukwirakwizwa gute? Ku makuru twahawe, ibi bisasu nuko byazanywe na drone, izo drone zikaba ziri kubishyira ahantu hegereye ku bigo by'amashuri, kwa muganga, ku nsengero, ndetse n'ahandi hantu hahurirwa n'abantu benshi cyane. Ibi bisasu bikaba bifite ubumara buteye ubwoba, mbese muri make uri kukibona ukagira ngo ni ikaramu nziza nini, ariko siko bimeze, si ikaramu ahubwo ni igisasu cyakora ubuzima bwa benshi muri rusange. Bikaba byatahuwe ko ari abagizi ba nabi, wese twavuga ko ari abiyahuzi, abagizi ba nabi, bamfura mbi, bari kugenda bakwirakwiza ibi bisasu ahantu henshi hagiye hatandukanye. Ibi bisasu rero bimaze kwica abantu benshi, nyabuna nk'uko muri kubona ku mafoto yagiye acicikana hirya no hino. Mubuze abana banyu kuba babitoragura, kuba bakwirinda kugenda batoragura ibintu byose babonye, kandi ikintu cyose bashyireho attention, kuko ikintu cyose gishobora kwangiza ubuzima bw'umwana. N'abantu bakuru rero mwirinde, kuko ibi bisasu nta mpuhwe, ntiwavuga ngo birareba, kuko ibi birica. Uzi umwana wawe kuba yakigura cyangwa ahandi hose yakibona, kuko ibi bisasu biri gutwara ubuzima bwa benshi hirya no hino mu gihugu cy'abaturanyi. Ibi bisasu rero bikaba byifitemo ubudahangarwa bwo kuba byamara iminsi 35 mu mazi nta kintu biraba, kandi ibi bisasu bikaba bishobora guturika kabiri. Iyo mvuze guturika kabiri, sinzi niba wumva icyo kintu neza. Ni igisasu gishobora gufatwa rimwe kigaturika, cya gikonoshwa cyacyo gisigaye nacyo kikaba cyakongera kigaturika. Nk'uko mwagiye mubibona rero ku mafoto yagiye acicikana ku mbuga nkoranyambaga, ibi bisasu nta mikino, nyabuna no kwirinda, dore ko ibintu bimeze nabi cyane. Ikindi kandi kibanze nuko mwataginga abantu bose muzi ko izi nkuru, nk'uko benshi bajya bitaginga mu ma Facebook yabo, mu magurupe ya WhatsApp, ndetse n'ibindi bikurikira. Banza wumva aya majwi, tugaruke nyuma tubabwira ukuntu dukwiye kwitwara. Muraba hano, ndabona amahoro. Nimurebe ibyo bisasu bikoze mu buryo bw'amakaramu. Mwitonde mubyereka abana baramenye, bumva ko byageze mu bihugu byacu by'abaturanyi. Nibiramuka bigeze iwacu hano burya ntiwamenya,
abaturanyi babyara abana basa. Mwibuke ababizi, abibuka publicité zajyaga zicaho intambara ikirangira ngo mini ntizibikangwa zitunze ubugome bwinshi, dore ngayo nguko n'ibyo binyago bikoze mu mashusho y'amakaramu, kandi bumvisha ko uwo munyamahanga arimo kuvuga yuko barimo kubishyira mu mihanda, hafi y'insengero, hafi y'amashuri. Ubwo rero mwabyereka abana kugira ngo bazirinde, uzakibona azamenye ko atari ikaramu, ari ikigizi cya nabi kitazamuhemukira nk'uko cyahemukiye abo bana bandi. be careful kabisa. Murumva ko ibintu bimeze nabi cyane cyane, ibi bisasu biri gukwirakwizwa hirya no hino mu mpande z'iki gihugu cyacu, natwe bishobora kutugeraho, ariko be careful, mwiteho kandi murinde abana banyu n'abandi bantu kugira ibyo batoragura batazi, kandi mutaginge ku nshuti zanyu. Ciao ciao.